Sialang so first gate ru rang sinadon ria Techno Vespa Aprilia showroom kimi kangpu. PGR la pen VGR puthak choche junje pen kachesong. Hamren rong supi along monduli inkoira troxy chelang pet pen advance Christmas katalong. Kardom bini prime time berta long pen lisang pe marvelous rong parpe. Nonar juik tha berta angton pen. Karbi tum tanon ke aprang akarbi kalilo. Aprang nang bartang lo. Beha bepar mate business hin kengkam nang chejor tang lo. Methang along le methang hempu methang si beha hin ta paprang ponang jipu ATP en ponsi ongdung akarbi tum aprang nang bartang lo. Lasuang bong ben gotong terang ta inunlo alang lipan rada tum ceparjan bang pupusi kacinia tum kiong. Lasong si matijong ni pai hiniar ni taralang so kita matowar kok thomalong Vespa Aprilia showroom kimi kangpupon abirta nangle. Lasi rada tum bangso Aprilia Vespa dangnia gari kenamji mate angton pen klar dak alam kacini ji aphan showroom owner Gotom Terang contact number 8761823459 along kalite showroom along na hubri tame pusi terang sangho ninjepon. Pinila bangso Aprilia Vespa showroom akimi kangpua mailong Martin Terang, Gotom Inki, Khorsing Terang, Mensing Bay, John Milik, Mukrang Bay ke et pen chenglok nong nam ka chathang klong abang pu abang pitu chetong du. Asi lapulo laso showroom ke ban along nalinar julo facilities pu ba. So lele prang neli than thupo. Vespa Aprilia showroom lake Italian company. So laso company ke di fulong ke first time la showroom ki bi puke la pen nilitum non servicing ki pi phan tame chikiat lo servicing da dama doji la pen non mupen facilities alam bang thuko non laso Aprilia pen Vespa jong CNG bolote nilitum finance pen PG SDFC bank la pen kaprek private bank pen samin nilitum abar sai bi ponji lasi KNG tumnar ju confusion gok te lasi loan ki PG bang ken nalitum civil score pen silang poje down payment koan pen sinal tum longji ma boindut bhain tum nakar ju bang doko pratik lasi holo lasi civil score bang jong si mesen bolote nalitum lan PU nang nedet down payment pen samin nang tum ponlong po lasi adora bang ke askuti te lang mesen pot agar imda jakong do pot askuti bang ke la ke si thak saide si on road alam lo hai la si price list bang ke moladak nang humri lute nilitum thanun po. News report KarbiAnglongLIVE. Sarupathare misi constituency angkang sangti hidi ahithialong nini aphan choche junje kachasongpon. Son se alang litum pen ki jongpon ateng prabjin pen PGR VGR long le eviction ki claim sirak nangji la pen jong se alang litum dimana teng KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Tim KarbiAnglong tum pachunche lipute puthot ki bangjilang arni ke airset prungset vi phik pen tame chesong nang kokji pusi klar dak pen pherang ke thengno nang jaidun ate Karbi isia khei long bre longle alam ki helo kapadu si alam ki lo longle alam ki phen helo pirthe lam ke thenai longle alam ki penjong se pini hemprek le hangba longle snang ji pini council autonomous council le dotala ta longle join ne bin autonomous council ke long chot pini hemprek le nai putame hal mangso hemprek tai tum longle amen bensi tum hemprek ta ke long ja posi longle helo thepi padu si posi pini Karbi tum cheparo ka thai be bangke pini longle phelang border ben ponoi pirthe border alam ki pendak methang longle long penang ana dim long longle ka cherai bor idet departmental along le ananta me bangke cheki BSO cherai det lo pinidak border long anta bangke cheki BSO na cherai lo lapenan parta komane Karbi atuma longle phelang dokok longle patat dokok na hadakta bangke cheki BSO cherai bor idet lo samut pi bangke longle atum longle amen pen ba longle alam ki akache song longle alam ki akar jab hala bangso akache song jasmet pen onar jab lo si kedamtang ni tum ceklo John Troxinar ke penang che song pom PGR bijar alam ki nona da chunche detlo nona da ke claim ke jisi ke thairong nona bang ke koi che koi seroi lok si putu non bang mentune putu po ai hada ke bang suri kre sialong le pen ke suri ke thom si bang ke che tum cherai det suri nar kep sir ke baglong le ke joy ke halane padu nang po CM ke hai tu der mohang ni jerong lo mentune ni je posulia CM tu der mohang ke hai bang ta nili me hang da thek thelang la bang so ke che ke be so tum la dak na ke bang che hot ke pu alang
li amehang thekma thekthema pole tum kirju ki pukali ili tumke alang li ke nut council long kacharia bangphu ahemari po ka chekrong banglo pulotang de alang li amehang theknoi theknoi non alang li ahem tunalong kopi ma kisung halbangso kisung kapa jokjia banglo kacharia tumta alang li tum methang aman apeng a self respect anta chelang le datlo alang li tum ke som bek adu jok krep hit anta alang li tum piniar ni anta thang abirta ta chen e jola pusom se mandet lo la si nili tum ki puji bang la hello la bang so long le long eviction claim ke tik bang ke nili tum ka che song la ke pon bom po la pen pini la bang so cha tai pen si high power committee long ke do song tu man tani tu mar julo nang li tum command tu an lo la so high power committee long ke do dun jilang ke ni ko an do dun lang ke la pining aning kan pleng lim eviction claim ke det anang li tum do dun bom lang la puluma matang te aningkan ne claim ke dat sitar ni tum ke dak do bom pu putong ke mat haloma makupilo ke mat hatu do ke do lang ke hala solam ma rada phan ke lar dak ke che thanai lapen hadak eviction ke claim ji asim sab thang angring da theklong le lang apen aning da hang hi pusimno na mat ki punang ko ko aning ke hang hi pothe ke la hello hengrak un e lobong panu chot non ke theklong bang ke hadak pen eviction claim po pulotang te non ke chengsia bang ke behabe par ke tonang po la ke klar dak lo la pen hadak sai ka ti ki deng tonang po athelang li tu met thang ma si dak pen thurnon pu anotis piet lo te anotis piet lo pulotang te kopi si dak behabe par claim bom lang dak pen thurnang po pulotang te kopi si dak sai ka ti ki bom lang kopi ke nang lo do lang ke hala ke arjun me lam lo la si non Karbi Anglong Autonomous Council pen lason apor ke nama bidi claim chot la delaying tactic pula so bang claim chot claim po ke chingwai bom lo ke po hala so bang rat phan ke pilu bang ke la bang ke du nang lo ili puyu bang ke bali pathar pen projan terang Karbi Anglong live Jisu kapejok hastrolong pen atepi hum ponsi hamren rong supi rong bong rong hang pathuak lamalong prek jam amondulia rad do an pen Jisu Christo hang ke thek arni ke thia phan kang hong katalon chengpon hamren rong supi long prek jam amonduli kadokowe monduli inkoirat froxy do anaphan United Christian Forum hamren unit pen patripi ponsi aningkan wang ason thot pining let hota advent Christmas katalon ajamek tengpon Matthew angdeng PEC angdeng so inkoirai sialong Jesus saves mate Jisu ke pajok wa athepi hum ponsi suri armu sarphi sarphu kibi kethi aklimang phar osumar chibukrai hamren rongbong ronghang pathuak lamalong narlo chitem por phai krehini pen chingrum si jaimeg ateng arnama phan praise and worship mate kilun ke rokarchu kithur miawe hamren long EUN EGF atumpen Japan UCF amai phu Reverend Abu Kro pen mai ke charia long UCF Kongchen bang Dr. Clement Teron pen mai ke pha alam the anparta aluhi ke pachinia sai dengpo adun thu rat pen arnam phan ka churu kardom umtili baptist church pen Joy Singh rong hang pen arnam kardom Japon si rat pen angdi si arnam ardom pon la sopi Christmas ke dengang thek pirthe lunang hemphu wanglo abang putina long chaknang la recho pichonang sining pirthe lunang alun pen arna malam jeseme Jisu pirthe kahache atomo pen kecheng lok munit appa pen kape jokji aphan arnam sopo po ipumpet pirthe thak nangke toy pen ki jok kilong ra peji aphan provincial vicar Believers Eastern Church Diphu Mission Province Reverend Father Ruben Tokpi pen arna malam thanpon Surihini Rankoi Rapli UCF Hamran Unit Pen Advent Christmas Katalon Jesus Saves Athepi Pensi Arna Malam Kachetongara do Anaphan Clardak Vaidak Jumisen Thanmumpon Matthew angding PEC angding so inkoi raisia long ketok Miria so pirthe kapahache ji lapen alang limen Jisu pusi irnangji Bima alang lisi ame thanga mune ratuma phan apap hai pen pijokji Mai ke par omji aphan luncheto mate choir umtili Baptist Church Nimarli atumpen Jumesen luncheto parju lasonsi Presbyterian Church Boalangso Presbyterian Church Nimarli Hamrentan Baptist Church atumpen ta parjudun Matijoni phai ECR ni Hamran UCF pen Advent Christmas katalon ke dengalong kithur mi owe risonim so tumpen ajopor December Carol night programs tame pedopo
Kangdu kardoma jamek deng det pen rat pen ang di si wanglo arnamaso hasining arechu alun lun si umnam Presbyterian Amonduli kesar Bronson inti arnamardom ponsi ing samjin pen advent Christmas katalon kedeng pichun. Hamren pen Daniel hi KarbiAnglongLIVE. Prangsi kacing hon KarbiAnglong ara doan la pen KarbiAnglongLIVE news channel kelang ara doan a phastame nilitum KarbiAnglongLIVE news channel hin pen kardom na pejer iglo kardom. Nangli beha be para hin la ansu si kang thur jia phan ninghang ma. Nangli news channel a jakong pen beha nat ki pa phrang du jia phan ninghang ma. Jong si ninghang lipute KarbiAnglongLIVE news channel along humri igra warsai kemi choen ponik thak. Nangli beha long ki prang dun chia phan joy ke la pen ador jum hek pen ili tumalong advertise avarsai longji. Labang so avarsai ki long jia phan humri ikha KarbiAnglongLIVE news channel along ang ton pen kachini jia phan contact number 6000389738 9957606998 84730041157 lapen 7002121784 along Humri Igno. Matijong ni phai easier ni hanjang lang solong ke cheng sia pharman karbila mera mai ni hang don suri longria mai atum pen chapatir piponsi hanjang lang so me thanga sa hemalong ningkan sek amai pi ke paman pona berta nang pale. Mai ke chari pon tu cheswarte rang pen japonsi aluhi ke pachini sampriki mi phangcho pensi apor enpo. Bangso mai long aluhi sar poman pen KarbiAnglong Autonomous Council M Surjorong Par Art and Culture Bidisar KLA ni hangdon suri longria mai akha liladhar teron kongchun bang KLA Bari Mingti Bidisar KLA Joy Singh Tokbi Bidisar KLA Humsing Be Dunmai Phu KCS Onteron Rap Kongchun bang KLA Kensing Rongpi XEM Long Kitimung Anparta Man Pengkedo Kethe Kidingatum Chetongdun Aduntu Nipialam ne Chinghon Chenam po Athe PNC Lamet Lamchong Pangchojia Phan Kachetongdun Arada Tumpen Chethan Chimumpon Elame kile kibir lote lata isi kheita kibir ang theklo pusi bangso mailok pe lamthe jaipon isi khai ang thek pulote mindeng sumpot jutang jubat lunte mudet kali lamet lamchong ta isi khai ang thek lasi lamet lamchong ki pangchota kinang sot pusi apor chipidun pen chirap cheto mate RD ki pidun kinang sot puta chathan pon Anwar daitum karbia khai prek jama dimalong ki do tu me thangalam ka cheteng ne mate ke thek the doan ke Charlie pen kaning je bor ipon kenang sot pu hai huelam chathan pon Pini ladang nilitum hanjang lang so along ke cheng siang deng karbila medamai ni hang don suri long ria mai hin pen ning kan se ka mai pi pa do iglo lasi labang so amai pi abang jasemet pet piniani sia parman lapen ladak penang an nilitum long riar lo kacetong aro arim cricket home do laso abang phu pen nilitum bang pharu ne parman bang phu nilitum ladak cetong iglong lo lapen pini me phun me at pen sikado gawe labang so amai kecheng asayang deng pen sta me chun pa me kalo lapen jasemet pet labang so along alohi sarpu aman pen ilitum along nang chetong dun sar surjorong par alang listame nang chetong dun iglo lapen man peng alohi pen karbila medamai kongchun bang lila dhorteron pen chenglok sar joy sing tokbi lapen an par stame sar biren hanse sar khorsing hangchu alang litum stame ilitum ladak pinia mai long na chitong do niglo lasi pinia mai abang ke jasemet pet labang so long ria mai angkang long ria mai arlo kupusi ke claim ke dam pon thek jima lamet lam jong ko son silitum paching thur pon thek jima lapenan pars tame rong rup bithis tame labang so lamet lam chong karbi alam ansu se ke pache thang pon thek ji phan senilitum claim pon ji Bukajan ben ananterang KarbiAnglongLIVE
Lakhain koi rapon nilip constituency ke parlo Believers Eastern Church Koilamati area kadokove Monduli cricket home se Monduli chitong pet pen matijong ni phai isiar ni Koilamati hawar ram kathar arong kiri langso BEC Monduli long pre Christmas aliralon mesen pen ke pachun Believers Eastern Church Koilamati area Monduli cricket home se Monduli pen patri piponsi ingdeng phoki chok Koilamati hawar ram kathar arong Kiri langso BEC Amonduli along pre-Christmas aliralon mesen ningkarong pen talon pon. Athe pialam nokbiar nam doverapo ningkang sam arecho Isaiah angdeng pi sirkep angdeng sotro Bible athe pi en ponlo. Reverend Hastings lekthe pen mai chari ponlo Bible kapor hi pen Kardom, Buson lekthe, Projeningti, Stephen lekthe, kachatong duna tumaphan aluhi kapachini dikon Samson hanse ahin pen pachini pon. Kipangru madan kahodai dikon Mongol Singh Singnar, kiro kipi Pastor Martin Phangcho, lasohud Arna Malam kithan pon Provincial Vicar Chokihola Missionary Province, Difu Diocese, Karbi Anglong dikon Monu Singh tiahin pen kachatong arar tumaphan Jisu Kristo hello, munit tumapap of Harmansi, Pirthelong mahang nang theglupu Jumis sen pen Arna Malam. Than pajermi ponlo. Kiro karcho worship team Koilamati atumahin pen pachun ponlo. Mai ki jodho dikon Rovelson kathar pen arnam kardom japonsi angdi si ardom ponsi mai pajut ponlo. Believer Eastern Church Koilamati area Monduli cricket home so se pen kadokave bang Bharut rogatum chatong dunsi mai mesen pen pachun ponlong pamilo. Kristo pirthea phan papi doman kapi jogja phansi kewangpu labang so kiwang dia phan akang hong akachong hong alang liwang pu aningarong kachipi ilitum ningarong kachipi do kasi bihak amumar pen kithe giding tumpen salar tumpen pastor tumpen dikon tumpen father tumpen ilitum bang so me bipon bomlo si ingdeng pho anang lelo lasi non kiwang lang ansitami nilitum lasona thaksi kibi pon bom dia phansi nilitum matha pon bom lo nasi kado kawe ilitum karbi akhe tum anke ilitum ahok arnam kilong kapen ahok jisu halo kape jog bang ke kan po an jog lo nasi rat ke chingrum potan nili rat hata churu la pen pini bangsa channel atum ke bang potan nili churu perfect lo isi akanang so nili kichithan dun mate ke pachini dun jiang angdeng bang alason hello itum recho isi recho ke bang po nang ke thana munit ino da tikala de dodo la bang so phan jong si tum wek parlen thit polote recho ko son sin jeji de yola son thak thak sin nili rat tong ha pachini dun elitum Christian potong an denomination tin to phanili ke tuning ridon bangke kilitum teklolong so che tarpo ini ke tarigi silo Koilamati pen Samson inti KarbiAnglongLIVE Pidi prime time berta bangkila panse kang tonik lo domi thak me kardom